Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bisyahri istighfar. Alhamdulillah bisyahri rahmah wal karamah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Thumma qala Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana zidna 'ilman warzuqna fahman. Allahumma amin ilahana anta maqsudana wa ridaka matlubana. A'tina mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma ya khafi al-lutfi 'adrikna bi lutfikal khafi. Allahumma ya latif qulubina wal muslimin. Allahumma ya latif anta latifun bi'ibadih wa la haula wa la quwwata illa bik. Yang saya muliakan Bapak Ibu para jemaah yang sentiasa istiqamah di dalam ruangan Masjid Darul Aman ini dalam bulan Rajab. Yang saya hormati para asatizah dan ustazat, segala puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dan karunia rahmat kasih sayang Allah. Kita telah dikaruniakan Allah Subhanahu wa taala dengan keinginan Allah. Kita berada dalam rumahnya pada bulan yang luar biasa, keagungan yang Allah Subhanahu wa taala angkat derajat orang-orang yang menghidupkan bulan Rajab. Semoga hadirnya kita dalam majlis ilmu ini, duduknya kita dalam rumahnya, agar Allah Subhanahu wa taala jadikan kita ini termasuk orang-orang yang menghidupkan bulan Rajab. Semoga kita ini termasuk orang yang telah mengagungkan bulan Rajab. Semoga dengan mengagungkan bulan Rajab, dengan kita niat i'tikaf dalam bulan Rajab ini, agar Allah Subhanahu wa taala memuliakan kita nanti pada hari ketika semua orang Allah Subhanahu wa taala jatuhkan diri mereka, Allah hancurkan diri mereka, dan kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala di waktu itulah agar Allah selamatkan kita, Allah angkat derajat kita, dan nanti di yaumul mahsyar Allah lindungi diri kita di bawah perlindungannya bersama junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu para jemaah dirahmati Allah, semoga adanya kita ini demi kecintaan kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Habibur Rahman Allah Subhanahu wa taala, kita mohonkan kepada Allah pada bulan yang diijabahnya setiap doa dan permintaan, agar kita nanti dikumpulkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan setakat mendapatkan syafaatnya, tapi kita minta kepada Allah kita dimasukkan dalam surga Allah Subhanahu wa taala, dapat minum dari telaga Kautsar dari tangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bapak yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita berada pada bulan 2 hari bulan Maret. Baru kita masuk hadis yang ke-10. Allah karim. Allah. Moga Allah panjang umur kita. Saya tak tahu bila nak khatamkan kitab Nawawi ini. Subhanallah. Tolong catat, tolong tuliskan. Semoga hadis ini boleh pendekkan. Saya tak tahu macam mana nak pendekkan hadis ini. Pada rahmatnya Allah. Hadis yang ke-10 daripada hadis Nawawi. Subhanallah, luar biasa hadis ini. Orang yang benar-benar memahami kontekstual hadis ini, meresapi maksud dari hadis ini yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW, pasti akan menangis. Pasti akan benar-benar down kehidupan itu tadi, merasakan bagaimana dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nanti kita akan paham. Daripada tadi kan, nah ini harus kita buat catatan. Kemarin hadis yang ke-9, Imam Nawawi menyusun hadis bukan sesudah
Oh, ambil hadis ini kemudian letakkan. No. Yes, kalau kita gunakan otak. Tapi min kibarul ulama, ulama-ulama yang muktabar, mereka tidak menyusun, ambil hadis dan kemudian letakkan. No. Mereka benar-benar meletakkan setiap hadis itu tadi dengan keinginan Allah Subhanahu wa taala. Setiap ingin membaca hadis ini bukan setakat contoh Imam Nawawi saja. Setiap kali ingin membaca hadis ini tadi belum susun, belum letakkan. Kalau kita fikirkan dengan otak kita, siapa yang tak boleh ambil hadis dan kemudian susun letakkan? Oh, hadis Arba'in Asy-Syafi'i. Cantik pun Ghazali. Kita rahmati Allah kan? Tidak. Imam Nawawi baca betul-betul hadis itu, menyerapinya, fahamkan betul-betul, dekat kepada Rasulullah SAW, bermimpi dengan Rasulullah SAW, mencintai benar-benar dengan kecintaan Nabi SAW. Beliau mandi, beliau puasa, beliau salat 2 rakaat, beliau minta hajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang mana yang dia letakkan? Kemudian perhatikan baik-baik dalam hati Allah. Fantastik. Hadis yang ke-9 bercakap tentang hukum. Ternyata hukum saja tidak cukup. Seolah-olah hadis yang ke-9 dan yang ke-10 ini menerjemahkan hadis yang kedua dan yang ketiga. Ini siapa yang paham? Kalau paham sudah. Siapa yang belajar dengan saya dari awal, yang hadis yang kedua dan hadis yang ketiga, pasti akan dapat recall balik. Hadis yang ke-9 dan ke-10 seolah-olah Imam Nawawi mengajak kita maksud dari hadis yang kedua dan yang ketiga daripada susunan Nawawi itu tadi. Nah, ini yang aku sedang maksudkan. Mendekat dengan Allah Subhanahu wa taala bukan setakat hanya dengan hukum, tetapi harus benar-benar bersih. Jadi ada rukun iman, ada rukun Islam, dan kemudian selepas itu ada rukun ihsan. Nah, kalau kita ambil ibarat, tak cukup saja dengan ilmu fikih, tapi kita perlu bersihkan hati kita dan jiwa kita. Satu balik kita. Ibarat hadis ini, kalau hadis yang ke-9 membincangkan tentang fikih, hadis yang ke-10 membincangkan tentang sufiyah. Bagaimana ingin bersih hati kita, bersihnya jiwa kita, bersihnya dalaman kita. Jadi ternyata Imam Nawawi dalam menyusun hadis saja ingin mengajarkan kepada kita bahwa tak cukup dirimu hanya sekedar mengetahui tentang syarat-syarat ibadah, rukun-rukun ibadah, tetapi sedangkan dirimu, jiwa, sanubarimu, pemikiran masih kotor. Ini yang ingin diajarkan. Ini sedikit bukan imam biar kita paham, bukan suka-suka untuk letakkan hadis itu tadi. Beza dengan yang sekarang, ramai yang cuba menyusun, mengambil hadis ataupun letakkan saya ini dalam bidang tafsir, kemudian nak susun beberapa surah-surah lazim, kemudian ditafsirkan, tafsir ayat-ayat lazim ataupun surah-surah lazim dan sebagainya. Lalu dalam hati Allah, insya Allah hanya sekedar berapa orang saja yang akan membacanya, kemudian dia akan letak menjadikan sekadar buku referensi biasa saja. Dia tidak akan dibaca berulang-ulang. Kenapa? Karena kita hanya menggunakan usul itu tadi, menggunakan otak kita, bukan dengan keinginan Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita ini termasuk, walaupun kita bukan ulama, tapi dapat ikut jejak langkah mereka. Benar-benar menjiwai setiap satu hadis itu tadi, benar-benar pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala untuk memimpin dirinya, memimpin jiwanya. Sehingga saya sering berdoa, sebenarnya bukan doa saya, tetapi doa daripada guru-guru saya yang saya terjemahkan. Saya selalu tekankan, semoga kehadiran kita ini Allah Subhanahu wa taala membukakan bagi diri kita pintu-pintu rahasia dari ilmunya, membukakan bagi diri kita pintu-pintu hakikatnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala membawa kita berjalan di taman-taman manfaatnya. Saya sering berdoa itu adalah terjemah daripada doa guru-guru saya yang saya sama jadikan satu, yang saya terjemahkan. Kenapa? Tanpa bimbingan Allah, tanpa Allah bukakan pintu-pintu rahasianya, maka kita tidak akan dapat mengenal setiap ilmu yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala melewati lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma 'allimna kama 'allamta ulama. Allahumma faqqihna kama faqqahta fuqaha. Allahumma akrimna kama akramta awliya. Fabarik lana ya Allah barakatihi wa fadilatihi wa ahyina bi himmatihi wa juhdihi wa amitna bi tarikatihi. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak yang dirahmati Allah, masuk kita kepada hadis yang ke-10. Mari kita dekatkan hati kita dekatkan jiwa kita dekatkan sanubari kita bersama junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum kita membaca hadis ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati diri kita. Allah bukakan bagi kita pintu-pintu hakikatnya. Allah bukakan setiap rahasia daripada hadis ini sehingga di bawah kita berjalan kita mentang memaafkan. Allahumma salli ala Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban wa inna Allaha amara al-mu'minin bima amara bih al-mursalin faqala ta'ala fi kitabihi al-aziz a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhar rusul kulu minat thayyibat wa'malu salihan wa qala ta'ala fi kitabihil aziz a'udzu billahi minasy syaithanir rajim ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibat ma razaqnakum sadaqallahul azim. Thumma dzakara rajulan yudhilu as-safar ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samaa ya Rab ya Rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Abu Qaul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu tayyib, baik. La yaqbalu illa thayyiban. Allah tidak menerima kecuali hanya yang baik-baik. Dan sesungguhnya Allah perintahkan kepada orang-orang yang beriman seperti apa yang telah Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada para rasul. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada umat Nabi Muhammad SAW, wahai para rasul, makanlah dari makanan yang baik-baik dan kerjakan amal saleh. Surah Al-Mu'minun, surah yang ke-23 ayat yang ke-51. Dan Allah Subhanahu wa taala firman lagi dalam firman-Nya, wahai orang-orang yang beriman,
makanlah dari rezeki yang baik yang kami berikan kepadamu. Surah Al-Baqarah surah yang kedua ayat 172. Kemudian Rasulullah SAW menyebutkan, menceritakan, mengisahkan tentang seseorang yang jauh perjalanannya, bermusafir dalam perjalanan yang jauh, berada dalam kesulitan, sedang rambutnya kusut, wajahnya penuh dengan berdebu. Lalu dalam kesulitan itu dia mengulurkan kedua tangannya ke langit, lantas berkata, Ya Rab, Ya Rab, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala karena dia berada dalam kesulitan. Padahal makanannya haram, minumannya haram, pakaiannya haram, dan ia dikenyangkan, mulutnya disuapkan dari semua yang haram. Bagaimana mungkin doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Karena rahmat Allah. Dan dapat bayangkan apa sebenarnya yang diinginkan oleh Nabi Muhammad SAW. Dan rahmat Allah. Tadi saya bilang hadis ini, hadis yang ke-9 dan yang ke-10 ini seolah-olah mensyarahkan, menerjemahkan hadis yang kedua dan hadis yang ketiga dalam susunan An-Nawawi. Ternyata tidak cukup hanya kita mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan apa dia? Dengan hukum, dengan melaksanakan syarat-syarat keimanan, syarat-syarat keislaman, mengetahui tentang hukum fikih, sedangkan apa yang diinginkan sebenarnya oleh Allah Subhanahu wa taala belum lagi kita kenal pasti dan belum lagi kita laksanakan. Baik, saya akan syarahkan sedikit demi sedikit, satu persatu yang berkenaan dengan hadis ini. Saya suka ambil teks hadisnya yang bawah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah SAW bersabda langsung, nanti dia tahu sebab mulut itu nanti terakhir. Inna Allah thayyibun. Rasulullah sedang memperkenalkan Allah Subhanahu wa taala. Siapa Allah? Kepada para sahabat. Pada rahmat Allah, Rasulullah sedang memperkenalkan kepada sahabat sifat Allah Subhanahu wa taala. Inna Allah thayyibun. Allah itu terlalu baik. Allah itu terlalu indah. Perhatikan, hanya orang yang indah akan diterima untuk berada di tempat yang indah. Coba kita ambil akal dulu. Kita dijemput, diundang dengan undangan rasmi, formal. Ada menteri, ada presiden, ada VIPs. Biasanya kalau dapat undangan itu, saya kalau dapat undangan seperti itu nanti ada dress code, pakaian, ya. Pakaian apa? Kalau hari raya pakaian Melayu, rasmi, pakaian formal dan sebagainya. Bapak rahmati Allah. Tiba-tiba saya datang dengan t-shirt, dengan seluar muda, dengan lepas itu pakai slipper. Dan di depan confirm tak akan dapat masuk. Kenapa? Tidak sesuai dengan keadaan. Oh itu okey, kita ambil itu terlalu VIP sangat, terlalu formal sangat. Yuk kita pergi ke jemputan biasa saja. Jemputan hari Sabtu kali Minggu. Members jemput. Macam mana kawan baik kita sekalipun, kita pergi jemputan tu, kita pakai singlet, pakai kain, kaki ayam. Apa yang rahmat Allah. Coba perhatikan orang pergi jemputan kahwin, padahal yang kahwin bukan kita. Nah, ini utama. Kalau pergi jemputan, ya Allah, dia pasang badan juga. Nak tengok, perempuan cantik, pergi orang kahwin. Ya Allah, luar biasa. Isteri kita
Dekat rumah tak ada cantik-cantik. Ini pun tak cantik ke? Hampir semua. Segala emasnya, bintang belian pakai. Bapak dia kata apa? Saya tak tahu, mungkin dia takut suaminya jangan tengok kantin, tak tengok dia yang cantik ni tadi. Tapi anehnya, yang tak bawa suami pun cantik-cantik juga dia pakai. Ingat dia nak tunjukkan suami dia tadi. Bapak dia kata apa? Nah, ia sebenarnya fitrah. Tak boleh kan silakan. Itu fitrah, naluri manusia. Ada kumpul ramai-ramai suka yang cantik-cantik. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah itu indah, Allah senang yang indah ini indah. Justru itu salah kaprah, memang salah gila. Orang yang tadi menyatakan bahwa dia sedang berzuhud, sedangkan pakaian itu tadi pakaian yang busuk, pakaian yang tak pantas sebagai manusia yang akan berada di depan orang ramai. Itu bukan zuhud. Zuhud yang sebenarnya, walaupun apapun dia pakai, berapa ramai orang yang zuhud tapi angkuh hatinya, atau hati dia jiwanya sombong, bongkak, pucuk, takabur. Contoh gini aja. Nah, saya pakai jubah. Saya tak dapat apa-apa dari pakai jubah ini tadi. Sikit pun tak dapat sunnah Rasulullah SAW. Walaupun pakai putih-putih dan sebagainya, tak akan dapat apa-apa kalau hati saya kotor. Hati saya merasakan tahu, oh, aku ini somebody dan sebagainya. Maka finish. Sikit ingin saya sampaikan di sini dan saya pernah sampaikan. Perhatikan baik-baik. Ini nak kurangkan. Maaf kalau saya agak jelimat. Kalau jelimat tak, bahasa pamit jelimat itu bahasa Melayu apa? Betul-betul teliti kalau dalam terjemahkan. Baik, perhatikan baik-baik. Ini nak cakap tentang Allah tayyib. Ini saya belum terjemahkan berkaitan dengan perkataan tayyib itu berada dalam makna ar-Rahman dan ar-Rahim. Yang itu nanti ke depan. Perhatikan baik-baik. Nah, saya nak tanya, antara kasut, artinya alas kaki kita, dengan songkok mana lebih mulia? Dia. Dan ada ikut umum. Songkok, betul? Ini nak fahamkan perkataan tayyib dulu. Tadi saya dapat sebut banyak orang yang tak paham sunnah. Perhatikan, antara alas kaki songkok dengan songkok, alas kaki itu dipakai slipper, sandal dan sebagainya, dan songkok mana lebih mulia, mana lebih dipandang? Orang akan pandang songkok. Cuba besok kita ambil dekat-dekat sini, kita pergi jejak kompleks, pakai cantik-cantik, pakai lawa-lawa, pakai songkok, tapi tak pakai slipper. Ayo coba. Tak pakai slipper, tak kaya. Pasti orang tengok. Semua orang akan tengok. Lewat. Semua orang akan tengok. Tapi kita pakai t-shirt biasa, pakai kain, enggak pakai slipper. Sekolah. Tapi tak pakai songkok. Ada orang terlatih yang kita. Ada siapa yang kita? Tak ada kan? Sekarang lebih mulia songkok atau slipper? Ini nak kasih tahu tentang zuhud ni. Apa sebenarnya yang saya nak maksudkan? Orang sekarang lebih melihat luaran. Dia melihat, dia nak menuju kepada Allah, dia lebih jaga pakaian. Orang dulu Ashabus Suffah, dia pakai baju, pakai sufa atau suf itu kasar, bukan soft. Suf itu kasar. Suf itu kulit tak boleh pakai. Kulit kambing, kulit lembu, kulit unta, kulit yang kasar, keras, yang memang kalau pakai tak sedang kita nak boni. Itu suf. Mereka pakai seperti itu
untuk melatihkan diri mereka agar bersih, biar tidak kasar, biar tidak brutal. Karena orang-orang jahiliyah itu tadi, orang-orang Arab yang tak kira suku apapun, mereka ini kasar. Jadi mereka sedang menundukkan diri. Nah, ketika dalam keadaan kita sekarang, kita harus faham berkenaan nuzul. Orang sekarang menganggap bahawa dia telah melakukan sunnah apabila dia pakai jubah. Orang sekarang sudah melakukan sunnah apabila dia rasa dah pakai jenggot, pakai songkok. Minta maaf jangan dijangkut, saya pernah jangkut juga. Orang sekarang merasakan bahawa apabila dia tidak isbat, maka itu sudah sunnah. Isbat itu menutup pukulan. Merasakan sunnah itu tadi. Oleh dalam mata ketika dia merasakan bahawa dia telah melakukan sebuah kebaikan, itulah yang tidak baik. Dia merasa ujub, merasa bangga bahwa itu telah kerja Allah, merasakan dirinya telah melakukan sunnah, maka itulah yang tidak baik. Jadi itu dia syirik. Sikit aja kita rasa riak, sikit aja kita rasa menunjuk, maka Rasulullah tidak bilang bahwa kau berdosa, keras, tidak, tetapi langsung Rasulullah bilang, jadi itu dia syirik. Sikit aja kau riak dengan ibadahmu, maka kau telah melakukan kesyirikan. Tahu syirik? Orang yang telah keluar dari Islam, orang yang telah menentukan Allah Subhanahu Wa Taala. Ternyata kita beribadah kepada Allah untuk menunjukkan kepada orang, bukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi justru itu Allah tidak mau terima, hanya kecuali yang baik. Tempatkan dirimu, kalau nakkan sebuah kebaikan, maka jadilah orang yang baik. Ramai yang bertanya kepada saya, Ustaz, ajarkan saya macam mana saya mimpi Rasulullah. Saya terlalu rindu sangat dengan Rasulullah. Saya dah banyak selawat kepada Rasulullah SAW, tapi saya tidak ada kesempatan, masih belum lagi dapat mimpi Rasulullah SAW. Saya tak nampak pun bayang-bayang Rasulullah SAW dalam tidur saya. Macam mana Ustaz? Dah berapa tahun Ustaz? Saya bilang, wajah Rasulullah itu terlalu mahal dan terlalu baik, maka baikkan mata. Wajah Rasulullah itu terlalu indah, maka indahkan matamu. Bagaimana kita ingin lihat Rasulullah SAW kalau mata kita masih suka lihat dosa, masih lihat maksiat, masih lihat kebatilan, masih lihat kemungkaran. TV aja tak boleh tinggal, handphone aja tak boleh tinggal, YouTube tak boleh tinggal, WhatsApp tak boleh tinggal, Instagram tak boleh tinggal. Macam mana dengan Rasulullah? Rasulullah terlalu mahal untuk mata-mata yang semacam itu. Boleh tak? Inna Allah baikun la yuhibbuka baik. Allah terlalu indah, Allah tak akan terima kecuali yang indah. Saya kodakan kepada Rasulullah SAW, Rasulullah itu terlalu indah, tak akan terima melainkan hanya mata-mata yang indah, yang hanya tahu untuk melihat yang indah itu. Baik, ini sekali lagi boleh paham. Saya ini sekarang masing-masing lagi saya kasihkan mukadimah tentang hadis ini, biar kita paham apa sebenarnya yang diingatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala oleh tulisan Nabi Muhammad SAW. Bapak Ibu, sebagai penutup, dapat 10 menit. Laporan naik. Saya ada di sini, tak boleh tak? Nah, kasih contoh. Mana tongkat, ada tongkat. Nah, apa? Inna Allah la yanzuru ila aswarikum wa ajsadikum walakinnahu yanzuru ila qulubikum. Allah Subhanahu Wa Taala tak tengok gayamu, keluaranmu, wajahmu, tubuhmu. Allah tak tengok. Maksud saya, kenapa saya diri ke sini? Allah tak nak tengok jubah saya, Allah tak nak tengok shawl saya, Allah tak nak tengok tongkat apapun. Saya nak laksanakan sunnah. Rasulullah kalau khutbah dengan suara yang luar biasa, pantau jaringnya, garang dengan suara Nabi Muhammad SAW. Okey, saya naik ke mimbar Jumat, ke mimbar, saya merasa diri saya ini ada sesuatu yang luar biasa. Saya di atas. Assalamualaikum warahmatullahi
saya merasakan bahwa wow, ini saya posisinya. Kemudian yang dekat bawah. Lepas salat selalu apa? Orang umat tak tahu, orang kakinya tahu. Lepas salat selalu apa? Bila akan memandangkan azan. Azan tadi yang awal nadanya lain. Azan yang kedua nadanya lain. Kalau yang tadi Allahu Akbar, Allahu Akbar, itu tadi yang part pertama. Ada masuk azan itu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Bapak Ibu, azan itu tak sampai menembus ke langit. Kenapa? Kalau tadi imamnya rasa bangga, dia berada di atas berkhutbah, wow, aku, bahasa Boyan, siapa Boyan ke sini? Nanti sejak. Nanti kalau bilang saya. Eson orang. Ya Allah, aku katanya. Kau, aku. Adalah kerja Allah. Dia merasa aku. Dan yang dekat bawah yang mendengar azan pun rasa, wow, suaraku, lentinganku, aku. Maka Bapak Ibu dalam kerja Allah takkan sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka justru itu pekiklah sepekik-pekik apapun dekat atas tu tak masuk dekat hati masyarakat semua. Kenapa? Kerana hanya yang keluar dari hati yang akan sampai ke hati. Yang keluar di mulut hanya dengar di telinga, masuk di lingkaran keluar di negeri. Finish. Perhatikan. Berapa kali khutbah yang lagi umat tahu. Berapa kali khutbah tentang jangan membazir air. Go green. Tetap sama juga. Bila ambil wudu, kalau masjid gunakan pipe yang halus keluarnya, banyak masjid patah. Dipatahkan. Kenapa? Halus sangat air ini. Apa itu? Tak masuk dalam hati kita. Yang masuk cuma ke otak kita. Bila sampai aja dalam aku beli apa, aku ambil wudu, aku dah kasih derma. Boleh faham tidak? Betul. Tapi apabila disampaikan dengan hati, walaupun short dan sesi 5 minit, 5 minit saja disampaikan, itu melekat. Bapak Ibu rahmati Allah, saya rindu dengan khutbah-khutbah yang semacam itu. Orang-orang sini pasti akan ingat almarhum Ustaz Osman, masjid. Nah, apa dia panggil di sini? Masih ingat? Kalau beliau sudah naik mimbar, yang dekat bawah boleh terpekik Allah. Benar? Luar biasa. Kenapa? Yang disampaikan benar-benar inginkan jiwanya dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Kita dah hilang itu semua. Kata almarhum Ustaz Mahmud bin Abdul Majid. Kalau sampaikan itu merinding bulu roma kita. Kenapa? Kerana yang mereka sampaikan memang benar-benar dari jiwa. Mereka nak bawa jamaah itu tadi, ayo bersamaku. Aku sudah kenal Allah. Aku sudah kenal Nabi Muhammad. Aku ingin bawa kamu ini. Jadi yang disampaikan, jadi boleh paham ini. Inna Allah Ta'ala. InsyaAllah ini masih bukan rumah lagi. Berkenaan dengan hadis ini tadi. Saya belum masuk ke dalam yang sebenarnya. InsyaAllah jadi kita dapat paham apa yang diinginkan oleh Allah. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala membersihkan hati kita, membersihkan jiwa kita, membersihkan sanubari kita, membersihkan pikiran kita. Kalau sudah bersih dalam keadaan virus ini tadi, kita tidak akan pikirkan apa-apa, melainkan sentiasa mengatakan langit dan wajah kita ke langit, hati kita ke langit, kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, selamatkan aku, selamatkan keluarga, selamatkan jiran tetanggaku, selamatkan masyarakat Singapura, selamatkan negara Singapura, dan selamatkan negara siapapun ya Allah, siapapun dan apapun agama mereka ya Allah. Saya pernah ingatkan awal-awal di sini, kalau doa jangan hanya doa untuk diri kita, peduli apa dengan yang lain. Kan sekarang siapa yang akan telah kita dapatkan?
Justru itu doa harus global semua. Untuk diri kita dulu, sampai khutbah, untuk anak keluarga kita, dan kemudian untuk umum. Maka doa kita untuk yang lain itu tadi akan kembali buat diri kita dengan salah. InsyaAllah Allah Subhanahu wa taala pandang kita dengan rahmatnya, dengan kasih sayangnya. Allah selamatkan kita dari segala bencana dan fitnah akhir zaman. Allah Subhanahu wa taala berikan kita petunjuk dengan cahaya hidayahnya dan cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataaya, astaghfirullah, astaghfirullah.
di antara kami kalimat tauhid-Mu. Teguhkan jantung kami dengan kalimat tauhid-Mu. Letakkan hati kami dengan kalimat tauhid-Mu. Ya Allah, jadikan setiap kalimat mata kami sentiasa berzikir dengan kalimat tauhid-Mu. Ya Allah, jadikanlah kami di antara hamba-hamba-Mu yang hidup dengan kalimat tauhid-Mu, dan matikan kami nanti ya Allah sampai mengucapkan kalimat tauhid-Mu ya Allah. La bersihkan jiwa kami yang penuh dengan noda dan dosa ya Allah, penuh dengan kebatilan, kezaliman, kemukaran ya Allah. Jangan kau bukan bencana ini disebabkan dosa-dosa kami ya Allah. Seandainya kau murka kepada kami disebabkan dosa maksiat noda yang telah kami lakukan selama ini ya Allah, maka dalam kesempatan ini ya Allah, di dalam rumah-Mu, dalam bulan yang penuh dengan rahmat-Mu ini ya Allah, maka kami bersimpuh di depan-Mu, kami tundukkan hati kami tundukkan jiwa kami tundukkan sanubari kami mengajar kepadamu, kami mengetuk pintu rahmat-Mu, kami mengetuk pintu maghfirah-Mu, kami mengetuk ya Allah pintu rahim-Mu ya Allah. Kabulkan doa kami, ampuni semua dosa-dosa kami ya Allah. Seandainya dengan kami mohon kampungan ini Kau akan angkat segala wabah dan penyakit ya Allah dengan suara kami, dengan cerita kami, maka kami mohon ya Allah, wahai Sami Maha mendengar, ya Sami ya Alim yang Maha mengetahui apa yang ada dalam hati kami, maka kami mohon kepadamu ya Allah, ya Karim, bersihkan hati kami, bersihkan jiwa kami, bersihkan sanubari kami, ampuni dosa kami ya Allah. Terima kehadiran kami ya Rabb, kami menuntut pintu taubat-Mu, terima taubat kami ya Allah. Allah la ilaha ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا يا الله. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا أفرغ علينا صبرا. اللهم ربنا أفرغ علينا صبرا. اللهم ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الظالمين وانصرنا على القوم المنافقين. اللهم إنا نسألك سلاما يا الله، سلاما يا رحمن، سلاما يا رحيم، سلاما في الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا ذا الجلال والإكرام والمواعظ الكرام فتقبل منا يا رحمن. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمهن فيما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن جميع بلاد المسلمين عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سلم سلم، اللهم سلم سلم، اللهم سلم يا سلام. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا غني يا حميد يا مبدع يا معين يا رحيم يا ودود، أغنى بحلالك لكرمك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أغننا يا غني، أغننا يا مغني.
الصابر الهليم يا وهاب يا غني اللهم إنا نسألك يا رحمن فتقبل منا يا كريم اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اللهم بارك لنا في هذا الشهر المبارك اللهم اكرمنا بشهر الكرامة واغفر لنا ذنوبنا بشهر المغفرة اللهم ارحمنا بشهر الرحمة اللهم تول أمورنا بلقاء رمضان وصحح أجسادنا بعبادة في رمضان إلى آخر رمضان بمغفرة ورضوان يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام ويا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم يا رب بالمصطفى sampaikan salam, juga untuk saya umumkan ada dua perkara. Yang pertama, jangan lupa pada 21 hari bulan Maret dan Sabtu malam Minggu, itu malam Isra dan Mi'raj. Awalnya memang saya ingin buat di Singapore Expo dalam skala yang besar, tapi memandangkan dalam keadaan sekarang ini, dalam COVID-19 coronavirus ini tadi, kita kecilkan skala itu tadi, tapi tetap kita tidak boleh tinggalkan apa yang sudah diamalkan oleh para ulama-ulama kita, dan kita ingin mengikut jejak langkah mereka. Dan ketepatan malam itu malam di spiritual journey, Allah bukakan pintu langit buat diri kita yang berdoa di malam itu tadi dan menembus atas Allah Subhanahu Wa Taala, maka malam itu kita akan baca mudah amalannya para ulama-ulama yang terdahulu. Dan kami dibesarkan juga apabila ada wabah, ada penyakit, maka kami akan baca di surah baca mudah. Maka insyaallah malam itu kita baca mudah. Malam Selamat kita doakan untuk diri kita, keluarga kita, saudara kita yang ada dunia agar hindat dan lepas daripada wabah penyakit ini dengan segera insyaallah. Itu malam 21 hari bulan dan rencananya akan dibuat di Madrasah Al-Dunia Islamiyah. Dan yang utama, yang kedua, jangan lupa lepas malam spiritual jadi kita ada malam Super Power, yaitu malam Anis Mu'min Sya'ban yang jatuh pada 20 bulan 8 hari bulan Maret, hari Rabu malam Kamis. 8 hari bulan Maret dan bulan Kamis itu malam Sya'ban, sekalian kita buat haul ulama kita dan juga yang perlu-perlukan kita semua, dan juga tahlil ibadah untuk semua ahli keluarga kita. Jadi dalam Allah itu malam ke-9 Sya'ban. Baik, kepada para jemaah yang ingin meletakkan nama-nama Allah di dalam buku tahlil Allah yang akan dibacakan nanti pada malam itu, dan juga yang dibacakan nanti apabila di bulan Ramadan dan juga di Syawal dan Syawal, dan begitu manfaat sekali nama-namanya ada sampai hari ini. Namun nama itu masih terus dibacakan Yasin, Waqi'ah dulu, tahlil dan sebagainya masih lagi di kampung-kampung yang saya sebarkan itu tadi, yang tidak buat santunan masih lagi menggunakan buku itu dan membacakan nama Allah yang
sampai hari ini. Dan saya juga tidak melepas masih itu untuk diterapkan nama dekat dalam buku itu tadi. Jadi kalau kita baca Allah, insyaallah, siapa yang inginkan datang ke nama itu dari ambil orang yang ambilnya itu dari ini yang ibu ada di belakang dan yang bagi jemaah muslimin nanti ambil di belakang daripada akhir nanti. Jadi rahmat Allah itu saja yang kita sebutkan. Mari kita bacakan Fatihah seperti tadi. Ada yang mengetahui insyaallah anak kita ini besar dengan penuh keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjadi anak yang bermanfaat di sisi orang tuanya, agama dan bangsanya, dan itu juga semua hajat kita, doa kita, hajat di dunia dan hajat di akhirat semua mengabulkan insyaallah dengan keberkatan majlis ini, dengan keberkatan karamah dan aulia kita ala dunia sahaja. Bismillah ya Allah, ya sallallahu alaihi wasallam dan kita dan taj'ala al-maqula al-Fatihah. Ya. Baiklah, kepada Allah, terima kasih atas doa dan Fatihahnya. Insyaallah, semoga bahagia umur kita, Allah tingkatkan derajat kita, Allah lindungi kita dari segala bahaya, dan semoga Allah panjangkan umur kita. Bertemu lagi pada yang datang. Mohon maaf atas kekurangan syami, kelemahan syami, kurangnya adab syami. Alhamdulillah.